Darlleniad o 2 Corinthiaid. Cariad y Mesaia sy'n ein gyrru ni ein blaenau, a dyma'n argyhoeddiad ni. Mae'n un dyn wedi marw dros bawb, ac felly mae pawb wedi marw. Mae wedi marw dros pawb mwyn I rai sy'n cael bywyd tregyddol, beidio byw I blesio nhw a'i hunain o hyn allan. Mae nhw I fyw I blesio'r un fuodd farw dros nhw, a chael a'i godi yn ôl yn fyw eto. I dad y trigareddau I gyd, rwch foliant holl trigolion byd, lly'r nef molynwch ef ar gan, y tad a'r mab, yr ysbryd glân. Holl a lleog dad, dy ewyllus yw adfer pob peth, yn dy anwyl fab brenin pawb, lliwiau, galonau a meddyliau, pawb sy'n mewn ardurdod, a dŵg deulwydd cenhedloedd, a wahanwyd ac yn rygwydd gan anrhaeth pechod, I fod dan ein llywodraeth gafiawn a thynnu'r ef, caniata hyn mwyn dy fab Iesu Grist, yr hwn gyda thu'r ysbryd glân, y bwrdernas a gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. O Dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein Esgob Tyddewiu, I fyw newyddion da I roddwydd I ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di, ac a gyfoga ni I fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad, yr hwnnwnt yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, dyleg dy deyrnas, gwynela dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeia hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau I ni ein dyledion, fel y maddau ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni I brofedigaeth, eithau gwared ni rhag drwg, canesau ddod ti yw'r deyrnas, a gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.